Бонвыддӕрмӕ бонӕй-бонмӕ. Раст афтӕ рауад сӕ уавӕр Михайловскӕйы фӕлварӕн куыстадон хӕдзарады дыргъдӕтты ӕмхӕларады хӕдзӕрттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы ахастимӕ ӕрымысынц сӕ раздӕры рӕстӕджытӕ. Кӕд дам-иу алы ранӕй дидинджыты хӕрздӕф цыд, уӕдӕ-иу сӕ аив нывтӕй дӕр цӕст рухс кодта. Ныр та дзы хауӕццӕгты хӕтӕлтӕ цӕуынц. Ныззауат сты ӕппыныдзух, сӕ хуылф байдзаг вӕййы ӕмӕ та смаггӕнаг дон хӕдзӕртты кӕртытыл акӕлы. Дзуапп сын чи дӕтты, уый бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕу. Хъус-хъус ныхӕстӕй фылдӕр та адӕмы хсӕн ницуал парахат кӕны. Цы хабар у, уый базонынмӕ бынатмӕ араст не сфӕлдыстадон къорд. Хуасдзауты Алинӕ цы федта ӕмӕ цы базыдта, уый тыххӕй. Аст азмӕ ацы бынат зынгӕ раивта. Кӕддӕр алыхуызон бӕлӕстӕ дидинджытӕ ӕмӕ къутӕртӕй дзаг дыргъдӕттӕм кӕсгӕйӕ зӕрдӕ райгонд уыд. Ныр, хъыгагӕн, адӕмӕн фадат нал ис сӕ дыргъдӕтты кусынӕн. Уыцы хъуыддагыл ацы ӕмбалады цӕрджыты зӕрдӕ рагӕй риссы. Я один из первых садоводов. Ам фыццӕгты фыццаг дыргъдон чи сарӕзта, ӕз дӕр уыдонӕй дӕн. 30 азӕй фылдӕр рацыд ныр, фӕлӕ фӕстаг 8 азы мӕ дыргъдонмӕ хӕстӕг бацӕуын дӕр мӕ бон нӕу. Мӕ зӕрдӕ уый фӕдыл тынг риссы. Кӕсут-ма уӕхӕдӕг, ам хауӕццӕгты хӕтӕл цӕуы. Алы аз дӕр дон раивылы, цады бын фӕвӕййынц нӕ зӕххытӕ. Афтӕмӕй ӕрдзмӕ куы зилай, уӕд ӕрмӕст йӕ аив нывтӕ та цӕй аргъ сты. Мӕ зӕрдыл арӕх ӕрлӕууы, раздӕр-иу ам куыд уыдис, уый. Кӕддӕр дзӕнӕт, ныр та зындон. Уыцы хъуыддаджы тыххӕй адӕм бирӕ кусӕндӕттӕм сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой хъазтимӕ. Санитарон-эпидемиологон станцӕйы кусджытӕ бирӕ иртӕстытӕ сарӕзтой. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы дыргъдӕтты ницы аразӕн ис, уымӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн ӕнӕмӕнг ӕрхӕсдзысты стыр зиан. И мы были сами шокированы, когда мы увидели... Иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ дисы бафтыдтой, афтӕ ӕвзӕр уыдысты. Домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ куыд уой, уымӕй бирӕ фылдӕр мӕры разындысты цинк ӕмӕ паразитон цӕрӕгойтӕ. Махмӕ цы гӕххӕттытӕ ис, уыдонмӕ гӕсгӕ ам ӕрзайгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕн хӕрӕн нӕй. Кусынмӕ ныртӕккӕ ацы зӕхх ӕппындӕр нӕ бӕззы. Стӕй, хауӕццӕгты хъуыддагыл куы бакусой, уӕддӕр ма зӕхх кусынмӕ ногӕй сбӕздзӕнис, уый зын зӕгъӕн у. Хӕдзӕрттыл дӕр ӕвзӕрырдӕм бӕрӕг дары уыцы хъуыддаг. Уалдзыгон дон ивылгӕ кӕны, зымӕджы та дзы ихы тъӕпӕнтӕ равзӕры. Уый аххосӕй арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕныны фадат бирӕтӕн нӕй. Мӕ канализацион сыдзыг фӕкалӕм. Ӕрсы донӕй мӕн афтӕ нӕ хӕдзары иуылдӕр доны бын уа, мӕ ссалы иуылдӕр, мӕ астаз доны мидӕг, мӕ зымӕджы уа асту иуылдӕр. Мӕ нӕ хӕдзары фундамент ныккалдис. Олӕгъзӕлы иуылдӕр. Мӕн абон ницы у саразын. Адӕмы хъасты фӕстӕ прокуратурӕ курдиат балӕвӕрдта тӕрхондонмӕ. Фӕлӕ бӕлвырд нырма ницыма сбӕрӕг ис. Михайловскӕйы администрацийы фарстамӕ се ргом ӕппыныдзух ӕздахынц. Суанг ма хауӕццӕгты хӕтӕл сӕхи фӕрӕзтӕй дӕр ссыгъдӕг кӕнынц. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уавӕр ногӕй раздӕрау бавӕййы. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы системӕйы хицауы ӕххӕстӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Хъуамӕ йӕ сбӕрӕг кӕной. На сегодняшний день идут судебные разбирательства, то есть... Ныртӕккӕ хъуыддагмӕ тӕрхондоны кӕсынц, хъуамӕ сбӕрӕг кӕной ацы хӕтӕлтӕ чи ӕмӕ кӕд сарӕзта, уый. Ныртӕккӕ администрацийы иунӕг гӕххӕтт дӕр нӕй системӕйы тыххӕй. Ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕнын хъӕуы хӕтӕлты диаметр, йӕ проект ын ссарын ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын, стӕй дзы цӕйбӕрц адӕм хъуамӕ пайда кӕной, уый дӕр. Уыдӕттӕ куы сбӕрӕг кӕной, уӕд нӕ бон дарддӕр дзурын уыдзӕн. Ныр та уал бырӕттӕй куы байдзаг вӕййынц хӕтӕлтӕ ӕмӕ нӕм адӕм куы бахатынц, уӕд сӕ ссыгъдӕг кӕнӕм. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ хъуыддагмӕ лӕмбынӕгӕй ӕркастысты, хуыздӕрырдӕм ӕй раивыныл бацархайдзысты. Цӕрджытӕ нӕм бахъаст кодтой сӕ хъӕуыл цӕуы канализационный труба, кӕцы арӕх байдзаг вӕййы брӕттӕй ӕмӕ уырдыгӕй цы дзы вӕййы, уый йеддӕмӕ ракӕлы ӕмӕ сӕ быдыртыл афтӕ дарддӕр кӕлгӕ ацӕуы ӕмӕ уыцы брӕттӕ иуылдӕр вӕййынц сӕ цӕхӕрадӕтты. Ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм уый тыххӕй ӕмӕ сбӕрӕг кодтам уый ӕмӕ мӕнӕ ацы канализационный трубамӕ ахӕм организаци нӕй, чи йӕм зила, лӕмбынӕг ӕм чи кӕсы, ахӕм. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бӕрнон кусӕндӕттӕм арвитдзысты фыстӕджытӕ. Адӕмы бон хи хъарутӕй ахӕм нывтӕ аиуварс кӕнын нал у. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.